Nasi jinggo. Kurang keras. Misi dén peserantang peserinting. Sing kéngkén semangat, yang penting kebus. Tepuk tangan untuk teman-teman dari keluarga kalian sendiri nih. Adi sing ada tepuk tangan nih untuk sekaa gong sendiri. Eh, tepuk tangan, adi tepuk bungut. Apa téh cara awaké bunguté kelesnya? Om Swastiastu, keluarga titiang. Wih, kudang taun kadé sing mai to. Tumben hari ini hadir saya alumni. Dulu saya apa itu? Saya dulu, dulu saya alumni. Apa kat omongan awak ini? Sapin be. Dulu saya adalah mahasiswa gambar bangunan. Oh. Ada yang mana tukang gambar? Tukang gambar harus bangga punya alumni yang bodoh seperti ini. Dulunya tukang gambar, sekarang jadi tukang dekor. Tidak apa, itu adalah proses, itu adalah sebuah perjalanan. Timpal tiangé ipidan masuk dini dadi tukang béngkél menain-menain motor. Jani dadi kasir Indomaret. Semengan megaé di Indomaret. Oh, dah apa siswa tuh adi hau-hau tuh. Ahu, ahu. Semengan megaé di Indomaret, soré malem muka béngkél. Peteng muka béngkél, semengan megaé di Indomaret. Duang minggu terus kéto dén. Béna abulan muka ya pedidina béngkél Indomaret gitu. Terima kasih yang sudah hadir, terima kasih para alumni, para undangan, dan juga para sponsor yang sudah mendukung hari yang berbahagia ini. Semoga para siswa dan siswi SMK Negeri 3 Singaraja bukan hanya ulang tahunnya saja yang dewasa nih, Bu Lingsir nih 43, tetapi juga mentalitas siswa dan siswinya. Tepuk tangan untuk sekolah kalian sendiri. Betengai, bekebus, terus, terus. Pang taén awaké makesemengan tepuk tangan ya. Ah, ané pok kaja tuh, benjap sudah acara kirim tuh ke pucak Wanagiri kirim. Titiang alumni, titiang sangat berbahagia diundang untuk mengisi acara. Salah satu guru yang saya masih sangat kenal sampai sekarang, masih saya ingat. Dan ini adalah salah satu guru yang sangat menginspirasi, terlihat dari namanya. Ibu seni, Ibu sangat seni luar biasa salah satu guru ini. Ini guru favorit titiang. Wih. Dan aké kedék né seket nah aké né kesabat adi gigi. Kadang liu tiang aké ngelah gigi. Magambel bén cepok, jani pang tawang alumni ané lénan. Jani gamblang pang sing colong ané kebus ya, nah, aké sabata di panggul. Ah, mai Madé Wayan. Terus. Hiya! Ha! Luar biasa saka gongé nih. Asal bekuuk-kuuk wén cepok kéné potongané nih, oh. Oh, tuh, patuh cara cai tuh. Wih. Wih, saka gongé beler awaké tuh udah nengep. Gus, betaén seletan batu akik, Gus. Saya harus memberikan keharmonisan dina di enggang deh bungut saya. Awaké ngelah bunguté cai répot nganti. Ndas berit, bungut enggang dén. Wih, ya bén tegul adi ranté cai mari ya. Adi ranté? Men acara kuluk packing cai potongané nih. Buih. Mara awaké nengok becaca dina, lema lu peler. Adi awaké kenyataan cai seperti Cai sebagai tuan rumah koné adané alumni SMK Negeri 3 Singaraja, ipidan STM orang gitu, gitu. I Maluan terkenal. Amen ada cara awaké mai adané anggaplah dah tamu gitu. Hormatilah cai mar nengok becacadin cai. Oh, harus sing tadi. Hormati. Ada. Yén upacara bendera cai mara kéto. Men kénkén carané aké menghormati. Ai, raga hidup di Bali adané. Ingetang naké panganjali umat iraga sebagai salam. Amen sing raga ning ajegang nyén buin ketundén. Awak gini deh poloné. Om Swastiastu. Ih, mara ngomong Om Swastiastu aéng gigesné. Men. Coba ngomong bahasa gaul aéng kerasné. Halo, bro. Iraga harus sopan sama Om Swastiastu harus sopan. Sekenang, anaké sekenang. Om Swastiastu, Pak. Ah, Om Swastiastu. Om Swastiastu semuanya. Wih, kuang kompak. Padahal jak liu gati. Kalau demit-demit gati ja Om Swastiastu. Eh, da nyampang sekolah awaké cai. Adi kéto? Memang kompak-kompak dini. Maksudné cainé? Coba tés buin cepok. Eh, kenang. Amen sing saja magejeran panggungé né. Bui. Magejeran sing cang ulung. Sakeneh buin cepok dia. Oh, né mesepan yén sing sautina Om Swastiastu cangé. Mesep madak di mulihné pangangkuk-angkuk puloné. Om Swastiastu. Ah. Adi kedék cai. Ternyata icang tumbén mara jani né. Kéngkén. Ngidang melog-melog. Apa namanya di STM né. Mara ternyata makejang takut angkuk-angkuk boné. Eh, ngomong-ngomong, perkenalan alu nah. Oh, cai lakar perkenalan né. Oh, harus raga mara teka perkenalan. Oh. Nyén nawang tepuk di nyan dija to di luar. Oh, benar, benar. Pang ngidang nyapatin. Acara formal ya, harus orang kadang tak kenal maka tak sayang. Tak sayang maka tak cinta. Woi. Tak cinta terpaksa saya perkosa. Cai. Anak murid ini sing dadi bahasané kéto. Apanya yang diperkosa kéto? Apanya yang diperkosa? Rasa bencinya kepada saya semoga menjadi rasa cinta kasih. Gitu. Cocok sih nggak sanangnya cocok. Cai perkenalan, perkenalan anaké maju, maju. Tapi dini alih cang mara masuk uling orang déwék STM lah. Kéweh ti bunguté ngomongang. Pidan nak STM adané sing kéto, Bang, eh. Cai alumni tua, mara sing kanggoang SMK 3, cai. Benar nak betua cang mula. Mara macelep. Mara macelep, cai. Eh, murid-muridé ternyata liu dini. Wui, jangan salah. Semakin tahun semakin meningkat. Oh. Wih, kualitasnya semakin baik masih. Wih, luar biasa tadi. Ngomong-ngomong perkenalan bener. Ah, énggalin anaké cang orang perkenalan. Tapi ngalih, wih, sing juari cang. Dini monto liané sing nepukin icang kéné. Apa? Cara icang kéné bunguté misi kanopi. Sing kéngkén maju anaké cai, sing kéngkén perkenalan ya. Asal potongan cainé jelék, cai sing juari. Ah, juari dén. Ah, harus juari. Perkenalan, artiné pang sing takonang. Yapin kéné potongané nyak buin bedik sing kéto. Tapi sing kéngkén adan icangé luung. Oh, luung adan cainé? Kakiné ngemang adan. Wih. Nawang, nyén, dok nawang. Nyén adan cainé? Mau tahu aja apa mau tahu banget? Yapin kéné cang luung adané Krisna adan icangé. Wih. Aduh. Eh, oh, ini betawangnya tuh. Oh, terkenal cai dini. Ah, terkenal cai dini. Kira-kira. Adan cainé Krisna. Krisna. Artiné sing memada-mada Ida Betara sing dadi icang kainang adan disesuaikan dengan bentuk tubuh dan bentuk rambut kuné. Wéh. Penyesuaian cainé adané. Kainangan kepanjangan jak kakiné. Oh, Krisna. Keriting semput nakutin. Tapi sing kéngkén né keriting bukan sembarang keriting. Keriting adalah rambut, rambut letaknya di kepala, kepala adalah simbol pemimpin. Kéngkén carané iraga pang bisa memimpin diri sendiri sebelum memimpin orang lain. Oh. Kéto suksemané. Oh, suksemané keritingé. Dan awak-awak sangkal jangan melihat orang dari segi posturnya saja. Men cai matato to. Ada ngomongang tato, anaké ngorang wajah boleh jelek, yang penting pikiran, intelek. Wajah kriminal, yang penting hati original. Potongan walaupun cara preman, cara ngomong cainé misi tatoan. Sing kéngkén yang penting hatinya tis cara daluman doh. Awak kéné dén. Tutulatu jemak gedebongé. Putu mai laku celek-celek jit dadongé. Wah, ini lemo beler belakangan. Aduh, mai, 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 cai. Wih, ini alumni, alumni apa nih? Op, op. Wih. Om Swastiastu. Wih. Nah, sing ada nyautin. Eh, awaké bebodo né bodoan wéno. Iya, bebodo maelem cici. Potong. Oyong, oyong. Oyong. Né mara sing nawang apa né? Oyong panggung man nyewa né oyong. Eh. Hah? Anak lakar di sekolahan, didik nganggo helm sepeda. Potongané cara sempida. Kanggo icang terlambat, Li. Ah? Kanggo icang terlambat. Uling tuni kantiang cai. Oh, padahal be ngebut kadu li jumah. Ngéngkén? Oh, ngaba sepeda? Sing, ngaba motor. Oh, mengadi helm sepeda cai aba? Sing pelih ngalang-ngalang. Eh. Wih. Usak né, usak. Padahal be ngebut tuli jumah. Ngebut. Oh. Wih, cekaduk dija SMK Negeri 3 Singaraja gitu. Wéh, cai pura-pura sing nawang koné alumni dini, cai. Sesapin sekolahné. Nah, pura-pura. Wah. Wih, Om Swastiastu. Wih, tumbén icang bé nepukin guru-guruné dini. Tumbén. Ah, oh. Berarti ada tawang guru-guruné, ada tawang. Wih, liu, Bu Seni. Wih. Oh. Win. Ada guru jero mangku tapi sing ten nganteb. No. Nah. Cai. Cai ngapa ngawang nih? Woi, woi, kembelan. Dia nyebar hoax, cai. Wih, Swastiastu Bu Ari. Wih. Hai. Wengen Bu Seni yang selalu mendedikasikan dirinya untuk mengajarkan seni budaya Bali di SMK. Luar biasa, tepuk tangan. Wih. Aké nawang pasti 12, 12 nawang guru nih. Ah, yang biasane yen alih anak murid liu nawang guru. 12 nawang guru. Berarti guru, murid ane suba beler nih. Saya masuk BK kene, Bu. Sing. Icang murid ane paling terkenal dini Paluan. Adi bisa terkenal. Ulian duweg, cai. Tuh sing. Men. Berprestasi. Sing, ulian lama masuk dini. Makelo, makelo. Sing lama. Lama icang masuk dini. Lama makelo adané, cai. Sing. Men. Tuh, sing menék. Cai. Cai berarti tuh bukannya kéngkén, tuh sayangan guru, cai. Eh, kenapa icang bisa sing menék maluan? To lama adané, cai, lama. Kenapa icang bisa sing menék maluan? Adi bisa sing menék. Karena pedalem, ugan tuh pas kuangan anak maya SPP, icang maya-mayang. Kuangan bisa setahun. Né Bali, cai, do, Bali, bani, cai. Hah? Nah. Wih, ini jurusan apa aja nih adané nih? Ane ngerekam-ngerekam. DKP sing nyampat, cai. Adik, adi kunen nyampat anaké. Apa DKP? Adi, apa DKP? Tuh DKP lén tuh, cai. Eh, pasti kan nang DKP. Anak bidan multimedia adané sih gitu. Oh, icang bidan jurusan TKJ. Ucai TKJ, sing menék-menék. Jani setelah TKJ icang medagang. Maksudnya? Men karena bidan kan jurusan TKJ. Apa tuh? Apa deh aja pelajarannya di TKJ itu? Aput jaja Kaliadem. Eh, cai. Ngusak-ngusakang nama, dén. Wih. Woi, terima kasih buat Pak Juliana sebagai kaprok bidan. Wih, tuh kan makejang tawangé. Makejang, makejang nawang. Cocok saya makelo di sekolah tuh lama. Kejang tawang guruné. Tuh, kadang nang berprestasi, sing naik-naik kelas. Wih, biar gini-gini. Wih, ya, jangan biar gini-gini. Icang termasuk siswa terlama dini. Terlama nih. Terlama. Adi. Terlama cang dini. Karena tuh, Bu, ulian sing menék. Tuh gara-gara sekanga. Ada murid sekanga, sing ada guru nyekang murid. Sing guru nyekang murid. Man. Murid, betur murid nyekang cang pidan. Intiné cai beler. Sing. Hah? Waktu kemenekan kelas icang sing ajaka. Sing ajaka, cai. Sing ajaka. Men ija ngoyong, cai. Waktu itu di kantin ngoyong pembagian rapot. Men sing milu cai naik kelas. Sing milu, sing milu naik kelas awaké. Lah. Cai tuh madan lemah lengah. Tes, sing icang lengah. Dua, tiga. Hadirin yang berbahagia, duduk dengan manis karena sesaat lagi Mang Repot akan bergoyang. Tiga, dua, gaya, dén. Satu. Om Swastiastu, semeton sareng sami. Eh, sing perlu ngonggong, sing, sing, eh, sing ajaka, cai, sing ajaka. Goyang, stop, stop. Bedikin lemak kain, bedikin. Kita akan bergoyang, yo. Tororore, torarira. He, he. Asik, asik. Uhu. He, he, he. Torora, torarira, rorera. Asik. Eh, eh. Selem né, selem. Hai. Torora, tarira, rorera. Ha, eh, ha, he. Aduh, mana sih kita main? Asik. Untuk memeriahkan acara. Cek, cek. Selem né selem badeng. Ahé, ahé. Badeng né cara adeng. Wer, wer. Siapin beli badeng. Yang penting beli ganteng. Ha, hé, ha, hé. Masambel baton undis. Hei. Kecap isi lagi. Ca, ca, wer, ca, wer. Diasut beli melengi. Ibu disco, ibu disco, disco. Woi, eh. Yang penting ibu manis. Manis. Gumi cara jani sampurna lilo aksi, apalagi bisi gengsi. Meong, meong. Ngejohin dewek beli. Iya, tepuk tangan untuk guru. Tepuk tangan semuanya. Sing manapa. Asik. Beli suba nawang. Kengken kaya iluhe iluh cara anak mewah. Meong, meong. Suba ada beli kanggoang bodoh. Iya, Jan. Yang penting mapipis. Gadang-gadang buah bonine. Ada kebo. Ke Banyuatis. Bajang-bajang. Cara janine. Sing mandang bodoh. Yang penting mapipis. Ale. Stop, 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 stop. Terima kasih, Ibu sayang. Wih, silakan duduk, Ibu. Wih, Ibu seni ya? Dong, dong. Mana nih? Ini Bu Mangku adané. Oh, ané dadi jero mangku sing antep. Sing dadi. Eh, ampura, Bu. Oh, ampura, Bu. Sarangeo. Wih. Mara orang sarangeo nagih lempaga. Sorry, Bu, Wih. Saya. Tapi Ibu Mangku. Kebus, kebus, kebus. Eh, ayo dilakukan. Tapi Bu Mangku adalah guru primadona di SMK Negeri 3 Singaraja. Luar biasa, tepuk tangan semuanya. Apa bukan ada gitu? Asal Bu Mangku ngeliwat di sekolah kéné. Oh. Nah, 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 dia mau metelap cai, dia mau metelap cai. Ibu Mangku adalah guru yang paling sehat. Adi kéto? Ibu Mangku bisa pura-pura dén kéné. Oh. Pura-pura nyakitang bangkiang, padahal Ibu Mangku adalah guru spesial yang tidak bisa nyakitang bangkiang. Adi kéto? Bangkiang sing ngelah. Eh, ané icang kanuang sing kéné. Jani maan giliran kedék ya ngedékin guru. Cai ngedékin cai guru, ngedékin guru, cai. Woi, sing dadi kéto. Mara awaké magending selem-selem badeng. Oh. Adinya ané selem-selem dén magending. Jangan, eh. Satu aliran, ya, cai, ya. Satu aliran tuh. Untuk kalian yang selem-selem, jangan kecewa. Walaupun kulit kita selem, ya setidaknya hatinya buruk, nggih. Eh, leh, cai itu. Biasané nak kéto, cai. Mbok selem, mabikas, win. Eh, itu madan nyelé ati, nyelé goba. Dan juga diiringi oleh segegong, napi niki wastané Dharma Yadnya, nggih, napi? Segegong Dharma Yadnya. Cai. Mana? Ketawa kenapa Dharma Yadnya? Apa tuh? Makejang potongané cara daksina dah lah. Gedé-gedé dah makejang. Wih, ini. Eh, tuh ben tukang-tukang jegog itu cai wak be selem makebus ben cai. Eh, bedikan cai makebus. Eh, ento selem ulian makebus megong dén, iya. Oh, oh. Makanya semangat. Tingalin, tingalin tukang ugalé. Tukang ugalé. Wih, wih, paman. Oh. Kéngkén jani, paman. Eh, dejek ceka, gogong. Wih. Eh, bas ponga. Bas juari, saya nawala. Biasa nggih, ané gong nih. Wih, luar biasa hari ini tumben maan ngayah mai. Tumben ngaturang aja. STM luar biasa. Tepuk tangan untuk semuanya yang sudah ikut menonton dan bondres dari alumni STM, Bu. Wih. Eh, bukan sing idang mai ya, oke. Adi sing kéto? Dia lakar majalan, oh. Perjani motoré bangké. Woi. No. Begitu icang malah nyetater motor. Oh. Ces, seret. Ces. Keletekang, kénéné stop kontak nih. Oh. Gereng, gereng, gereng. Ah, ah. Onen. Eh. Nes. Ya. Sing nyak. Apa nih? Mara tingalin kunci lemari bakal nangon. Ah. Eh, coba cek sing lengesné telah. Sing, mau kada kejemak be kunci cet. Ces, ces, ces. Sitilah sing nyak. Ah. Mara cek. Kunci apa tuh? Sing misi kunci, sing kunci tuh. Kunci, ah, kunci. Mara cek ternyata STNK-né belus. Bah, cai sing ada hubungané tuh. Langsung nyak idup motor awaké. Oh. Berlebihan cai itu. Set. Ngang, ngang, beuh, langsung wis. 100 play motor. Adi cara paling tunu sorry-sorry, cai. Tuh. Ba teka dija né? Mara kedatang matané tilah di pekarangan umahé. Woi, adi bisa gitu. Standar dobelé tilah. Sapin gitu. Cai lemu blar, cai. Sapin ngati, cai. Cai. Pas tes gitu. Set. Standar bé, kunci bé. Wah, lengkap makejang. Bé, motoré. Berangkat. Set. Begitu. Hah? Uli icang kan kaja nih, uli kaja. Set. Adalah pelang. Oh. Set, belok kiri jalan terus ke standarang, motoré langsung icang majalan. Wih, motoré aba. Bah, cai. Lengeh cai. Adi belok kiri jalan terus. Belok kiri majalan terus gitu. Buat cai. Kejang motor cai. Sing icang adi berpikir adi suud masuk di STM ngelengong-ngelengong awaké. Men kéngkénang cara omongné ya, Wi. Kéngkén tuh. Awaké tamat STM. Oh. Megaé sing bo di, pindah ka jurusan perbengkelan. Perbengkelan. Bengkel. Tamat perbengkelan langsung megaé ke kapal pesiar. Bui. Kan liu nak gitu. Oh. Apalagi bé pidan guru-guruné pasti gitu masih. Kéngkén tuh. Guru-guruné makejang, suud ngajain di STM. Suud ngajain di STM. Bén pidan, yén bé suud megaé bé pensiun. No. Dadi jero mangku. Adi gitu. So dadi jero mangku, bén dadi guru. Dadi guru. Ida Betara Hyang Guru. Ah! Contoh madan menék R3. Tuh bejoh tuh, cai. Tapi kita semua akan ke sana. Ya. Kita semua akan menuju surga. Makejang. Apa yang harus ditakuti? Yang harus kita persiapkan apa? Apakah itu? Karma-karma baik yang harus kita siapkan. Jaga. Halo. Seperti ibu-ibu gurunya, ibu-ibu gurunya ini mampu mencerdaskan anak-anak bangsa. Itulah tujuan yang paling mulia. Utama, luar biasa. Dan juga para siswa dan siswi harus menghormati gurunya. Ya. Ya. Catur guru. Iraga harus ingat ajak madan catur guru. Ané madan catur guru. Ané madan catur guru. Mana? Guru rupaka, guru swadhyaya, guru wisésa, jak guru pengajian. Ané cara di sekolah adalah guru pengajian. Harus. Sing dadi raga bani-bani jak guru. Sing dadi. Oh, amun iraga pules dari sekolahan, amun tundéna pules jak guruné nyakang ané. Hah? Adi sing dadi bani-bani. Wah, cai lo nyaruang laleng, laleng. Pantes lama, cai. Tapi untuk siswanya juga, cara jani bé ngelah timpal, harus inget-ingetin timpalé. Oh. Karena melalui timpal masih raga bisa menjalin yang namanya relasi. Apa? Relasi, komunikasi. Untuk banyak teman, ya, banyak rezeki. Untuk menuju kesuksesan. Pas cari cang, Bu. Ya, kan tuh. Ulian masuk sing taén inget jak timpal. Adi bisa gitu. Mana sing kenal tawah? Buku harus inget kuni. Makanya kan awaké ngorain harus inget jak timpal, pang sing cara awaké. Ulian sing inget jak timpal. Tuni tepuk timpal awaké. Dija tepuk? Di muka. Mi. Mang repot. Timpal cai né masuk. Ih, loh né cai nak loh. Alumni, alumni. Oh. Jegég gati cai. Ui. Alumni. Oh. Mang repot ya, ih sayang. Langsung jajak dina awaké. Langsung geluta cai. Ui. Geluta. Awaké sebagai laki-laki gelut sing gelut pelih. Gelut jan asalnya. Gelut aké bahasa alumni kan. Ya. Iya, sayang. Timpal lama yang nggak pernah ketemu. Iya, iya sayang, sini sayang. Wih, gelut di tengah. Aduh, mang repot deh. Dari dulu aku sayang banget sama kamu. Begitu. Masih inget nggak sama aku? Iya, sini aja. Oh. Mana ketakonin. Oh. Ada teka, ya sini aja. Ya, sini aja sayang. Dulu kan aku sekelas sama kamu, sayang. Wih, mesra gati boloné. Ané-ané madan apa adané penipuan. Penipuan. Ada bén cara jani menyakiti seorang perempuan. Kasus kekerasan seksual. Kekerasan seksual, rumah tangga, dan lain sebagainya. Iya. Sing dadi menyakiti seorang perempuan. Oh, kenapa gitu? Karena di dalam kitab, ya, bila mana seorang pria menyakiti seorang perempuan, ya, iannya sekecil apapun tidak akan berjalan dengan lancar. Maka cintai dan sayangilah seorang perempuan. Karena perempuan itu, karena perempuan itu selalu senang dikasih lindung. Ah, iya. Mon karena wanita harus dilindungi. Iya. Karena dia senang sama lindung. Di satu sisi karena seorang perempuan itu membutuhkan, adi misi usa, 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 usa. Membutuhkan. Adi beler, cai. Dan hitung-hitungan walun nih. Jaka dadua, alumni jaka dadua. Aké matakon ya nih. Awaké sebagai alumni kan besukses. Awaké bé ngidang megaé ke kapal pesiar. Wih, di kapal pesiar. Cai ja megaé. Wah, ké muka usaha. Ulah usaha aja. Wih, wah, besukses ya masih. Men cai alumni. Icang, Hah? Icang medagang. Wih. Wih. Wih, kejang ngelausahan. Oh, mendagang, Cé. Nenek, apa yang diberikan oleh bapak dan ibu guru budak pada waktu masuk tuh, nah artinya raga harus bisa mengembangkan di lingkungan sehari-hari. Eh, iya ba ngidang magaé ke kapal pesiar. Sing, sing kapal pesiar. Men. Buka usaha perbengkelan. Bengkel, cai. Oh. Eh, cai mara medagang, cai kalah ajak kalah. Bengkel, cai. Iya, perbengkelan. Oh. Icang medagang apa? Medagang keberangkatan orang-orang ke kapal pesiar. Oh, agent, icang ija agent. Oh. Wih, yén kéné téh potongan agent né. Asalnya akan mendaftar sing ada. Wih. Ajan, cai. Yén kéné potongan agent né sing ada nak mendaftar, cai. Tinggalin aja berjalan kiat-kiut. Wes. Adi suud cai kiat-kiut. Lelah, Not. Ah, kenyel. Kenyel. Kiat-kiut nak kenyel. Masa kenyel? Kenyel. Cai, cai, koné ngaturang ayah di STM, cai harus totalitas, cai. Oh. Sing dadi kéné, tunian pesu kiut-kiut, jani sing. Anak kenyel tawa, coba nyén awakin ah. Ah. Wih, ada kenyel, cai. Coba, cai. Ah. Coba ya, cai. Nih, ah, cocok. Nih, ayo, Bu. Bang, coba, coba, cai, coba, cai. Eh, yén icang anak. Eh, coba nih, coba tukang nanya, Bang. Coba kiat-kiut. Oh, sing nyak. So, oi. Oh, berarti kenyel ya. Ah, no. Ah, tuh, oh, ini cocok. Mé, montres, montres, mé. Saya di makejang aja kayak montres, eh, jani kéné, jani kéné. Oh. Kita mengucapkan terima kasih banyak kepada seluruh keluarga besar STM. Semoga ke depan STM semakin jaya dan juga semakin disukai oleh masyarakat dan tentunya semakin berprestasi. Jangan lupa, STM sudah melahirkan alumni-alumni yang sukses. Ya. Contohnya Lola. Lola. Tamatan dini. Ya. Oh, liu masih tamatan dini. Iya. Wih, banyak sudah bisa melahirkan. Banyak yang selain itu biar mampu bersaing dengan sekolah-sekolah lain, biar menjadi sekolah favorit. Luar biasa. Nah, jadi cukup sekian dari kami Bondres Dangdang Gedekong. Apabila ada salah kata, kami mohon maaf. Kami tutup dengan Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Terima kasih. Sampai jumpa. Nah, gongang anaké gongang.